Olu lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. Alisekho emhlabeni itshantliziyo lamalungelo oluntu eMelika umfundisi Jesse Jackson liminyaka engama-84. Lehlele ku-31.4 iqondo lentswela-ngqesho kwikota yesine ka-2025 ukusuka ku-31.9 kwikota yesithathu. Molweni makhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Alisekho emhlabeni itshantliziyo lamalungelo oluntu eMelika umfundisi Jesse Jackson liminyaka engama-84. Lo isakuba lihlakani likaMartin Luther King Jr. wachitha iminyaka engaphezulu kwengama-60 esilwa ucalucalulo ngokobuhlanga, ungabikho kobulungisa kwezoqoqosho, hayi eMelika kuphela koko wayexhasa nomzabalazo wenkululeko eMzantsi Afrika. Ifuthe likamfundisi Jackson levakala nangaphaya kwemidiya yaseMelika kuba kwiminyaka yo-1970 no-1980 lo nyawontle wayelihlakane elinamandla lomzabalazo wenkululeko kweli. Wandwendwela eMzantsi Afrika kusagquba ucalucalulo ngokobuhlanga ememelela kwihlabathi ukuba linyevulela urhulumente wamadlagusha. Umfundisi Jackson wagaya iinkampani zaseMelika ziyeke ukutyala imali kweli ze wafaka uxinzelelo lwezopolitiko eWashington egxeka imigaqo-nkqubo eyayibonakala ixhasa iPitoli. President Colin Powell still did not come because if he does not come, it isolates America, but it discredits his leadership in ways that are so shameful. It puts him in a terrible historical mind. That the first African-American Secretary of State cannot address racism, and what he agrees with and disagrees with here, it limits his moral authority in the world. Lulo koba uNelson Mandela entolongweni ngoFebruary 1990 umfundisi Jackson wahlangana nale nguvi yakoMandela ememelela kuba emva kwenguqu zopolitiko okungemiwa kwenziwe ubulungisa kwezoqoqosho. Inkxaso yakhe yeminyaka yavuzwa ngethuba ewongwa nge-Order of the Companions of O.R. Tambo. To the Tambo family, Sister Adelaide, we love you very much. We're with you. To Brother Nelson Mandela and the ANC family, dignitaries around the world. I'm here today as a part of a distinguished delegation from the United States, led by the Honorable Donna Shalala, for whom you will hear. In that delegation, a great freedom fighters. Kwiminyaka embalwa egqithileyo wehlise umsebenzi wenkonzo yoluntu ngenxa yempilo. Umaneli uJackson wafunyaniswe nesifo esinqabileyo iPSP esichazwa njengesibangela ukuhamba nzima ngenxa yokukhula, kuqhwalele ukuzinza, kube nzima ukubona, esibangelwa luphazamiseke ebuchotsheni ngoApril nyakenye. Ungeniswe esibhedlela ngomhla we-13 kuNovemba nyakenye waze waphefumliswa ngomashini. Ushiya ngasemva kulo mhlabuhlaba ngameva nenkunzana owakwakhe uJacqueline, abantwana abathandathu nabazukulwana. Makaphumle ngoxolo. Izinga lentswela-ngqesho lehlile laya kutsho kumyinge ka-31.4% ekhulwini kwikota yesine ka-2025. Elizinga lisuka kumyinge ka-31.9% kwikota yesithathu. Ukanti ngokweenkcukacha manani zeli, inani labantu abafuna umsebenzi lehle ngo-233,000. Oku ke ngumnyinyivo ovelayo kwintswela-ngqesho equqisayo kweli. Afrika uqubisana nemeko embi yentswela-ngqesho, kodwa nangona kunjalo unjengele kwezenkcukacha manani uRisenga Maluleka uthi amanani ayehla noko nangona esehla ngesantya esincinci. Oku kubonwe kuphando lwekota zeenkcukacha manani olukhutshwe ngoLwesibini. Uphando lubonisa ukuba nangona lincipha kancinci inani labantu abangaphangeliyo elisemthethweni, inani labantu abangaphangeliyo kweli lisephezulu. We are starting to turn the corner when it comes to the unemployment challenge that we are facing as a country. The numbers are still there indeed, but we are starting to see our unemployment rate starting to decline. Yonyaka ka-2025 ukwanda kwengqesho kweli kukhokhelwe ekwanjisweni kwenkonzo, ukwakhiwa kunye nezezimali, ngelixa okona kwehla kukhulu kwingqesho ebhalisiweyo kukwicandelo lezorhwebo, kwemveliso kunye noshishino lwezemigodi.
If you are looking at mining, which is a very good and important story for the South African economy, we should be very, very concerned that we are losing. It's a place that's fragile. We see manufacturing has also been a very good place where we were advantaged. Ukwabonisa ukuba izinga lentswela-ngqesho elisemthethweni lehlile kumaphondo amathathu okona kwehla kukhulu kubhalwe kumaphondo akumntla koloni emntla ntshona nasempumalanga iphondo laseGauteng iKwaZulu-Natal kunye nempuma koloni ngamaphondo abone uninzi luphulukana nemisebenzi ngaxeshanye ukanti iCOSATU ithi iyalamkela olutshintsho. Was cautiously the decrease in unemployment, some positive welcome relief to workers who are struggling to find work, positive relief for those families who have been in pain and poverty and unemployment. But whilst we welcome this news, SAET yi-3.5 yezigidi zabantu abatsha kweli abangaphangeliyo kwaye bengenamfundo ebheke phi kunye noqeqesho lwezakhono. Ithi izinga lentswela-ngqesho phakathi kweqela labantu abamnyama beli le-Afrika liyaqhubeka ukuba phezulu kunomndilili wezinye iintlanga zabemi beli. Kubanjwe ingxoxo-mpikiswano epalamente emva kwentetho yobume besizwe kaMongameli Cyril Ramaphosa namhlanje. Our economy is growing again. 4 consecutive quarters of positive GDP growth, a feat that seemed unimaginable not so long ago. Inflation is at its lowest level in 20 years. 2 consecutive budgets of surpluses. Stabilization of our national debt. Interest rates are easing. Borrowing costs are declining. The rand has strengthened. And as we heard today, Mr. President, unemployment is the lowest that it has been in 5 years. President of the Republic of South Africa, the people of South Africa, Mr. President, we warned you 8 years ago that the Oppenheimers and the Ruperts will neutralize you, and your legacy will be that you auctioned our country and its strategic asset to the highest bidder. You did not heed our warning. You have auctioned our sovereignty to asset management companies such as BlackRock, which is why you have praised for the growth of the JSE. You auctioned our country by selling our ports, our railway, our energy generation capacity to the private sector. And now you want to do same with water. The IFP commends the establishment of the National Water Crisis Committee as a temporal measure to fix a much wider range of malaise of water crisis that has accumulated over decades. An emergency solution is necessary, and we believe this committee as a temporal measure will bring a great relief. I confirm that the National Commissioner of the South African Police Service and the Chief of our Army met yesterday to finalize the deployment plan, which will begin in the next 10 days. And by the direction of the President, I can confirm that the deployment will include the Eastern Cape. Mr. President, this decision is appreciated in communities across our country, from Umtata in the Eastern Cape to Philippi and Khayelitsha in the Western Cape to Gauteng. Liyaqhuba iphulo lokukhangela nokuhlangula abasebenzi bomgodi obizwa njengeKapa eKimberley eMntla Koloni nekutyholwa ngokuba babambeke umgama ongange-890 meters ubunzulu kulandela isiganeko soqulu kubhodo mmandla wodaka kulo mgodi. Akusekho nalunye uhlobo lokunxibelelana naba basebenzi mgodini eliphumelelayo kule migudu yokubazungula umkhombandlela wabo. Ngentsasa yanamhlanje umgodi weDayimani eKapa ukhwanqise isixeko saseKimberley senkamalala sisiganeko esigalelekileyo sokungena kodaka olumandla kwimigodi. Kekambe intsapho zabasebenzi mgodini abakhonxekileyo ziyezaziswa ngesisithwa
kakumbe yaye kuthiwa bafumene uncedo lokululekwa ngokwasemphefumlweni nasengqondweni. It's really concerning. It's really bad news that what happened here at Ikapa, and we are still here as a NUMSA. Don't know what really happened because of we are waiting for management to confirm us so that we can enter inside the mine so that we can hear what happened to those workers who are trapped underground. Kananjalo abanye bebengamagosa kulomgodi Kapa nababeka izixhobo kunyaka ophelileyo basondele ngeneno ukubonakalisa inkxaso nobuntu kwingxingongo yokurhintyeleka kwabasebenzi emathunjini omhlaba. Ukanti ke abasemagunyeni walomgodi ngokwengxelo yabo bathe iinkcukacha ezithe vetshe nezisesikweni ziza kutandalaziswa xa zikhona kungentsuku zatywala. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Amafama amabini negosa eliqeshwe Eskom banikwe ibhele yama-R2,000 umntu ngamnye emva kokuvela kwinkundla kaMantye Randfontein. Umfama wesithathu uye wazinikezela kwabasemagunyeni ze wakhululwa ngebheli yama-R20,000 izolo. La mafama aye abanjwa ngokuxokomezelelwa ngokungekho mthethweni umbane kwizakhiwo zabo. Lo gama igosa lase-Eskom lifunyaniswe lisebenzisene nala mafama. Umfama uRian Hoekman ngumtyholwa wokuqala uye wabanjwa ngokuxomezelela kwakho umbane ngokungekho mthethweni kwizakhiwo zakhe emva kokuba zazidonculwe yi-Eskom iintambo zombane zazifakelwe kuqala. Oku emva kokuba netyala lesigidi serandi sombane ongahlawulwanga. Kananjalo asebenza naye uGregory Weeks uye wagwetywa ngale mpelaveki emva kokuba iingcali zombane zase-Eskom zifumanise ukuba kufakelwe ubuxhakaxhaka bokuguqula amandla ngokungxamnye nomthetho. Kambe ke umfama wesithathu Johan Niemand uye wazinikezela kwabakwantsasana izolo ze wakhululwa ngebheyile yama-R20,000 erandi. Aba batyholwa kuquka negosa lase-Eskom uHarry Ngwenya babekwe amatyala elobututu bombane kanye nokuphazamisana nezakhiwo zophuhliso ezingundoqo. We're not happy that they were released on bail, but we need to allow the court proceeding to take its course and also for the investigations to continue. I mean, it's one of the processes that do happen after such investigations have been conducted. We are definitely disappointed because the expectation is that as Eskom employees, it is our responsibility to protect the assets of Eskom. Namanye amalungu wabatyholwa abonakalise udandatheko bambi bechiphizisa ezintamisa ukusika emathunjini kwale nyewe. Lo gama igqwetha likaHoekman lithi abatshutshisi abanabala letyala abanolutyabeka ngakwammeleyo. We are satisfied that our client can now be released and that he can face the charges against him, although we believe that the charges is not strong, that the state doesn't have a strong case, and that we will succeed eventually at a trial to get him acquitted. Ukanti ke Eskom inqanisise ukuba igosa layo lithe lagagana neenkqubo zoluleko zangaphakathi kwinkampani. Kunjalo nje elityala lihlehliselwe umhla wama-31 kuleyo kwindla ukutsho inyanga kaMatshi ukuphanda ngokuphangaleleyo. Isebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yemveli eMpuma Koloni lithi ikumkani yabaThembu ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo akanalo igunya lokukhiqa nayiphi na inkosi ngaphandle kokuthetha-thethana nenkulu-baphathiswa. Oku kulandela ukuba ukumkani Dalindyebo ethe uyamguzula uNkosi Mandla Mandela wakumvezo, uNkosi Vulisango Phantshwa noNkosi Vulithuba Sangoni. Ingxelo siyenzelwa intatheli yethu Nkululeko Nyembezi. Ikumkani yabaThembu ibhengeze esidlangalaleni ukuba iinkosi ezintathu ngaphantsi kwesizwe sabaThembu kuquka uNkosi Mandla Zwelivelile Mandela, uNkosi Vulisango Phantshwa kunye noNkosi Vulithuba Sangoni uyabakhupha esikhundleni. Oku kubangele ukuba kubekho isankxwe bambe abantu bebuza ukuba amagunya akhe ikumkani aqala phi aphele phi na. Indlu yenkosi ephondweni ithi lo mba izawudlulisela kwindlu yenkosi kuzwelonke nakumbutho wekumkani. It is, in our view, now necessary to escalate this matter to the national leadership of the
leaders, which we believe that they are dealing with it. Ikumkani kuthethe oku ngelixa kubanjwe imbizo eMthatha. Namhlanje ndipronounce into yobuMandla Mandela kaseyonkosi emfesha. Nayo la nkosi kuthiwa ngivulthuba pha from this point onwards out. Kusenjalo ikomkhulu lamahlanga likhuphe ingxelo ethi iinkosi zalo ezimbini aziyindawo. He is the one who have stolen the kingship, not Nkosi Vultuba and Nkosi Vulsango. The king does not have the powers to dethrone or strip off the traditional leaders single-handedly. Isebe lezempilo likazwelonke lithi ukukhutshwa kwe-lenacapavir isitofu senyanga ezintandathu sokuthintela isifo i-HIV kuyakwenzeka kumaphondo amathandathu nanini na ukuqala kwinyanga ka-April ukuya kuJuni kulo nyaka. La maphondo aquka uMntla-Ntshona, iKwaZulu-Natal, iGauteng, iMpumalanga kuquka iNtshona neMpuma Koloni. Kwintetho yakhe ubume besizwe, uMongameli Cyril Ramaphosa ubhengise ukuba urhulumente uza kuhlahlela indlela ezakuqhutywa ngayo le nkqubo yokunqanda ukunwenwa nokusuleleka sifo se-HIV. Kumakhulu amathathu kwizithili ezingama-21 kwilizwe lonke alungiselelwe ukuqaliswa kokukhutshwa kwesitofu senyanga ezintandathu sokuthintela isifo i-HIV. Wonke ubani ongenaso isifo se-HIV ufanelekile ukusithatha. It's not for people who are HIV positive. It's actually people who are HIV negative who are at risk of contracting HIV. It's an HIV prevention method, not for treatment of HIV. It's not a vaccine. It's an HIV prevention method that we are embarking on to ensure that our people remain HIV negative. Nanjengoko urhulumente ilungiselela ukukhupha esi sithintelo se-HIV, amachantliziyo ngezempilo athi kubalulekile ukuba kufundiswe uluntu ngokwaneleyo ngesi sitofu. We are going to go back on the field as the activists, teaching our communities again about it, the importance of taking this injection and the impact that is going to do in our society, and mostly in the areas like in the villages. All the health workers, they should also educate our people who will be coming to know about the lenacapavir injection. What are the side effect? Treatment literacy is very important on that. Ibhunga lokulwa nosuleleko lwesifo sikagawulayo kuMntla-Ntshona lithi sele likulungele ukukhuthaza uluntu ukuba lisithathe esi sitofu xa sikhutshwayo. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesiZulu. Busuku benzolo. Mawahlangana amaFilipi Milanga basemba vumana into nonkanyezi nihambulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje ngokuhla ke imvula nomoya ime ngolihlobo xa sijonga ke mbukeli pha kwindawo ezikumazantsi ko-Appleton zimvula ezilindelekileyo zika-60% nokombukeli zichwechwele napha kaloku kwindawo eziphakamileyo koBloemfontein lithi rholele ngamafu ke mbukeli pha koPolokwane napha koPitoli. Ngomso ke mbukeli ngenjiqu xa sawuthi silindele izibhaxu zenkungu ezichaphazele kakhulu ke mbukeli pha kwindawo ezikomazweni nemvula ke mbukeli kubonakala ngathi lindelekile ukusukela konke phaka lokumbukeli komazweni uqhele liqanda ngqo ke mbukeli pha kwindawo ezikumantla kompuma Koloni kananjalo ke mbukeli pha komntla Koloni. Kanti ke uSouth African Weather Services kube isilumkiso ngokuhlwa sokuba singalindela indudumo ezimandla sizilindela ke mbukeli pha kwindawo ezikumazantsi komntla Koloni kananjalo ke napha kwindawo ezikumazantsi koFreystata ziqhubeke ke ezamvula mbukeli okanye zikhatshwa zindudumo ezimandla zichaphazela kakhulu indawo ezikumantla kaloku mbukeli pha koGqeberha kananjalo nakwindawo esingathi into yokubana zikwimpuma pha komangalisweni amaqondo obushushu ke aphansi ngokuhlwa pha koMusina ngu-16 degrees ePhalaburwa ibe ngu-17 degrees eMbombela ibe ngu-14 eMelo 13 eMnambithi ibe nguye u-13 uMgungundlovu 10 pha koThekwini ibe ngu-19 uSejoni Sosinuka ngama-20 liyatshisa ligqatsu uBhobhoyi eMthatha ngu-12 eMonti ibe ngu-19 eKomani ibe ngu-13 pha koNxiba ibe ngu-15 Southland ngu-19 emangalisweni ngu-19 degrees xa sitshila ke sijonga ke mbukeli amaqondo
namaqondo okutshisa aphezulu ngomso. Gqatsu Bhoboy Polokwane ngo-30 kanti bamemene ngamanqaku neMbombela. Kanti xa singena ke Mbukeli Phako Mazweni ngu-28, Richards Bay ngu-32, Gqatsu Bhoboy noMgungundlovu ngo-32, Phako Komani Mbukeli lithathise ngo-29, Inxoba ibe ngu-30. Kanti ke Mbukeli Phako Makhanda ibe ngamashumi-30 kwinto bezixanana zileko kuphumleni ngu-29 degrees. Ndisatsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni. Chosi.